Nō nanahi nei anō tū te tāone o Te Whanganui-ā-Tara i te kakenga o tētahi tāne e 31 ngā tau ki te tihi o te ana whakawhitinga rori o te tāone. Nā, e whanga mai ana ko Whatitiri te wake, e hoa, e Whatitiri, he aha ngā kōrero o te wā, he aha hoki ngā kōrero kua mahuta ki te pae? Harata, neke atu i te 11 hāora te tangata nei e tū ana ki runga i te tūānui o te ana o Whanganui-ā-Tara. Whai muri ake i tōna tukinga waka, i aukatia te huarahi matua o Te Whanganui-ā-Tara mai i te pokapū o te tāone tae atu ki te papa waka rererangi. He 20 ngā kaimahi ohorere i tae atu, pēnei i te Ope Pirihimana Mau Pū, te Ope Patu Ahi, ngā waka tūroro, me te kamupene pahi o Metlink. I ngana ngā pahi tokotoru ki te whakawhāiti te wāhanga mai i te tuanui o te ana ki te rori kia kore te tangata e peke ki raro, Ā, hei tā te ope pirihimana, ko te whāinga kia heke mai te tangata nei, kia kaua rānei tētahi e whara, ā, i tutukia e rātou i tēnā. As a result of his demeanour, the nature of the location and him being in possession of the knife, we are determined to resolve the situation without anyone being hurt and this may take some time. He whakamārama anō tā tētahi nā te aha hoki ia i kake ake ki te tihi o te ana. Horekau mātou e mōhio pū ana he aha ai i piki ai te tangata nei ki runga i te tuanui o te ana. Heoi, inanahi rā i puta te whakatau a Te Ope Pirihimana, he ngākau taumaha tōna, he piha anō kei tōna ringa, ā, ko tōna hiahia kia kōrero ki tōna hoa rangatira. He is making requests and to speak with his partner and we're trying to work our way through those requests at the moment. He is agitated, he, his energy levels reduce throughout the afternoon in the heat of the day. Nō reira whati he aha ngā kōrero o te wā i a ia tonu nei. I heke mai te tangata i te ana i te takiwā o te haurua i te 10 karaka ināpō. Nā whai anō mauheretia ai ia e ngā pirihimana. Hei tā te pūrongo pāpāho i riro i a mātou o Te Karere i te ata nei, e tuku mihi ana te ope pirihimana ki ngā rātonga ohorere, otirā ki te marea mō tā rātou manawanui i roto i tēnei tūāhuatanga. Whati, he aha hoki ngā whakaritenga i ai ana? Ā, hei tā te pūrongo pāpāho anō, e whakamātauria ana te tangata nei e ngā tākuta, ā, tāria te wā ka kitea a hea ka tū mai ia ki mua i te aroaro o te Kōti ā-Rohe o Te Whanganui-ā-Tara. Ā, ko ngā hāmene i utaina ki runga i a ia ko te tukinga waka me te mau piha hoki harata. Whatitiri te wake, tēnā koe me ērā whakamārama.